Enggak, tetap kita mau ke bidan depan sana itu. Pasca lagi goblok. Lihat mana bunda mana pileknya? Stop, mana pileknya? Kasihan. Kita ke bidan. Assalamualaikum. Paling baca apa-apa. Ini 4. Oh, biar masuk ke tenggorokannya gitu. Seneng ya. Biar bubuknya enak ya. Mana deh? Kadang-kadang broket gitu lah. Oh gitu nanti. Lewat Facebook nanti. Iya biar enak nanti kakak sendiri kakak ngasih foto. Dimak. Ayahnya bingung, Nebul itu gimana? Dikasih iya itu kasih nanti. Oh, ini kan hidung. Kadang-kadang nggak tahu dia geger-geger kok. Begini, ini harus masuk ke hidung. Iya. Biar enak. Mau dimakan ya sama Adek. Mau dimakan sendiri. Ini apa ada cairan garam garam bebek. Boleh ikut tadi. Biar lihat. Iya, biar apa? Lele. Biar lele ini. Cuma bakal sendiri. Udah seminggu kak udah seminggu. Penasaran ya? Tangan apa tuh? Ya tangannya. Sedek. Biar enak. Iya. Aduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Betulnya nang ini. Kok dimakan ya tangannya? Betulnya kan tidak betul. Nanti bisa jadi apa itu? Lendir.
lewat apa? Ya tadi bisa bilang lewat feses itu. Bisa nanti lewat umbel. Aduh, deh, itu loh. Dek, dek, Lihat dek. mainan itu loh. Gimana? Apa, Dek? Kurang, kurang gini. Tangan. Loh, itu loh, Dek. Sana gini, Dek. Dek. Pikir mainan. Makan, mau dimakan ya? Enggak. Biar anget. Harap semangat kak ya. Taruh rara. Gede. Nangis. Cepat sendiri itu. Tangannya. Ada tangannya. Tangan yang mana? Nah. Dek, Dek. Ini, Dek. Kok dikemaem? Tangannya yang ini. Aku megangin yang ini. Kita nggak bisa kelihatan. Kamu ke mana ya? Kemana? Tangan jane. Dek. Iya. Nggak mau dianggur. Iya. Mau dianggurin ya. Iya. Itu jangan tadi ngamuk itu. Menang dah. Gak usah nempel nggak apa-apa. Lagi sahur lagi. Lele. Lele. Mungkin sangat tenggorokan jelas. Iya. Dek. Adik. Peekaboo. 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 Ya ampun. Peekaboo. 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 Raska. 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 Kak. Raska. Enggak. Selesai ya, gimana adek? Mana lihat. Mana pileknya? Oh itu pileknya adek. Alhamdulillah setelah diuap adik boboknya udah mendingan, tenang, udah lumayan lama itu tadi boboknya habis azan, habis bunda nebulin si Kak Rara, si adik nangis karena ngantuk, dinenin dan langsung bobok sampai sekarang jam berapa ya? Ini jam Terapi dulu jam 7 lah, jam 7.